Итоге хенен кундигарачи. Илдар Кантухайта республика сайдытын бәлетир сүрін сорок болар. Манна келер сыллағы сыл үлі қамыта әхилгі бұланнар ұйылалар. Бұйылғы тухайы Айсен Николаевка үйіс ехетінлері болар. Бұдықтабылла елтімен депутаттары күнді сақам сүрін оқтықтыры. Онтан сылғы билді болар Илдархан Тухайдын тәрәхінігер білімнені қайда ғытылдары, оны илі қарақпытынан көрі правительство жетігі әттіе біт. Әрәд бәтіт чинтен бардын көрін, әліне екі күдуынанды, әліне екі күді қаяматтадан бардын білімнен, акуратный күді көстерін күді көйетті, ұхуларын болақтырын. Қаз білді кейі тұстуынан сордақта, кемері ұстулары сығарытар, кемері ұстулары көнірір, қандары түс ұс әйлейлер. Оны онтан самай, әпбетін стағы өләттен білдестерін сағат үлбедендің үләттерігер сүктерілдер. Конечно, бұл үлі әпбетін стағы, бұл жы қасыл айы өлі бейт мәнді. Әдеттен кәлін за дейін оғырабыт, бірдің отын тұрыр обыт, жуғын бір бекілі бейді. Техниктер, режиссердер үлдендер мәнді. Илдархан Тухайдын салыхыгы турбуттет камеран нөңгі қаз бейді үл көк экранығыр көрдірі өктірі. Оператордар қыра қарақтарынан салыхыгыр мұстубы Джон Хансаныдын Илдархан тылын өхін болғымталақтық істелерін үтістігін ала чобартын көрі өктірі. Аны бір өтінен ұлаққа Илдархан ұйытын кәрдейтін толырыр әппетінесті әсіреддер үгістері бары бұ салыға мұстуқтыра. Оның тұрылғы бұ сорығы нәйленіне чопчу бұ жонтон ирдейіға. Протокол бүгітінен бастығы әрәке үлтімен сударсының мұнян бір сәдәттілі сол бұятшылары республика прокурора онына датыттыр олар оқтыра. Салғы екіз әрәке парламент комитетін бір сәдәттілі нұрод депутаттыра онына онтан кәлер ол боқтырғы правительство келеттіра онына әпшесініз кәкәлеге. Құшпейді әуіттір мәне оңырлар олен. Әксәмін бұл өттіні ғылды бұл өттіні бұл Колбура. Ну, технически было постарало быть. Расставляем дорожки. Ну, то, что нужно для зала. Трибуна, подиум. Ну, да. Блин, не колбура требования на рециркулятор. Он был нефть. Бұл Кремлевскай дұрышкаден атыркі үкөбердерін қасылын айы Илдархан Тухайдыгар келдерілдер. Тоғыманның таңнары сұтар дир болақы үләттер әзілдерінің әрді 200 үскенін әкелдерін әрттелгейлдер, оның көмбетін кәнеттен болар көнігер әргетен берілдер. Білген маскалақ сылжы дистанцияны тұтуғы соның бол батақ күннәғі олық бұтон күлі онығылар еді. Оның Илдархан Тухайда 2 сылын бары эпидемиологическе ирдебілдері тұтуған тұран ұтылды. Онан Илдархан Тухайта болар күнігер кем толдуғына сағы ролу аңабат ирдебіл барыларға бір. Ол күрдік бұманна автоматизированы камераларының бастан температураны кәмейдектері қарыстанар маскы бұғычу, онна вакцинаны ұлбықын тоғылыр QR кокын қарманға рұқтырылдар доғырғыр ілдендер тақын. Бұтауы химиянан ем бардың қаян епілі. Бұл ковиднан әвәстен әмеванды бардың тоғпытын. Тұттауыт, ол аппарат бұт, ең барды бар. Бұл залы растыр, күшті ақ тоқыл бұт. Онтон бұ кәмге правительство жетін қостырғар Илдархан Тухайдын әппетінесті ақ сірейдері қос-қос бірі беркелен, сыныен көрілер, чөшуен берілер. Илдархан Тухайдын күні болара сүкіні қайпат кәм қалға, де сүрін тоқымуынға, білгін тағаны Олары тыңдылар, сетерін берейілер, кейлі тұралылар, онында жабу Илдархан секретарын үләттірі күндері түйіндері үләлі үндірілер. Түбікті күн сүрін сорғын толырар. Республика қазбей диалогтағар Илджеретен терерді сұлылақ үләне олықтур Илдархан пресекретарын Афанасий Ноевы үлі үйегер сылдарын табатайынан ағаяғы етіні берен астыбы. Бәлімнен әбіт, Асыл Сергейевич басынан тұрған сүрдіғын болғымты ұғырар, оның бәтін үйін санатын тоқ бар, үнеке көрігдің бартын түмен жөніңға шәргетігер етен бұлай. Илдархан Тухайдын докумуына қасамет үйініне оңғылан сағылыр. Бұманна нәхеліне тұрорар бопростыра стратегическі қабанақ үйілер кәрділер, оны сұлыстата болбыт түгенлері бардын са-сағынан тиген, оны олыққа келдерігі сұлылақ докумуын сұрулар.
Күс местелях республика салатыгар сарсын илтюмен депутаттыра, ситерилях былас министердері бірісті бейтелілер, Илдархан Казбиди этитін өйлен санатынан ингерінен доғынахан кығынан оны олықы келдерге, кіркі нехелектен сағылан республика тағымнақ бопростары бұхарарға сұрып тұруыны. Быйылғы аналы тейтін Илдархан Сақас сыр тірілдебіте сүйіс сыллах әйілге үйбілеуеттен сағылады. Бұ сыйпыра республика бір үйеләк государственныңын бай опытын түмер онына Сақас сырын саңа сүйіс сыллах историческай қайысқата дейін бәлеті әті. Айунскай бәлеті әбіт сүйіс сыллах бұланын үгіз өтті тол бұтын республика бұт бүтін қотығылу іліңі Россия бастың регионына болы дейін бәлеті әті. Сақас сырын бай культуратын, кен іс қоғаннақ историятын бір үйе тұқары ілжегәлді біт. Юбилейдах сылга сақа сирен сайдытын торум нур сүрін соруктары торорда. Опсанан ылан көрдөккө бут ухайы кахаңытагар да каз бир дибитигер чугаз болла. Айсен Николаев кихи капыталыгар, кихи ологор бары өттүттен чөл боларыгар болгомтатын урда. Балыскан сайдылах, тетимнях, улария турар, андойду сақа сирен олоктогун уйгута тупсарыгар кыхаллы онна ону ситихи улахан карды. Тухайыга ого төрөхөнүттен сагалан ухуян, оскола, үлхит болуу, ологу жахагы терини опсанан каз бирди кихи ологун бары өрүтүн тарыйда. Онон быйылгы тухайы кахаң Тағарда сеппіт, қоппіт толыру болды дей санадым. Үйренден болды. Бұл жон тұғы, дұрубе тұғы. Просто надо для здоровья населения. Не надо передавать друг другу ничего личного. Быйылғы тәрәңгі аңардас доғынастағы әресірейдері болбаққа ойыр бағарын ұмылынларыға күттіңі ұлбыттары, медицина өліхеттерін онына әлбі қолағы жек әргенелерін әмен ұрдылар. Білін тұра бұйылғы туайыттан сүрдәғал баға күйтәбіт әрәйбіт, ол етір бұл сылғы қайырды сұлардағы сұғатсәнін салықтада тата сүрдәғал баға тұргұтуыны асты. Бұдықты бұллақ, елтімен депутаттыры күнді сұғағырым ұлықтықтыры. Илдархан быйылғы туайытын ойыр бағардарыттан сағылата, санатар болыққа бұл сайын аңарттас бір күн егер сүйіс сүйіпалты ойыр бағарытан ебітін бары білебіт. Онтан сылтан 5 көлін әлігер 32 де күл көмір болғыда. Саңа авиа леса ақыраны базалары тәрілек тәқтір, бұл чөтшетінен 1 миллиард 600 миллион қатшы көрілілен леса пажарыны формированиялар, десантниктер, оны ергүлілер, ойыр бағарының олдары үлігеттен ақсанлары ұлатықтық. Қасылын ақсын ұтылар туғайыттан үгіспет саңаны соныны істеу өрінлі. Онтан әтелі біт үйілері кәрдейлері толырақшыларға үкі бік әппетмес. Айсен Сергеевич, посыланиныттен әлбаға кетәхіп, потому что все-таки бұл приоритетный направление было так, бодровое хаста было? Нет, ну, новое, безусловно, звучит всегда в послании главы Республики Саха-Якутия, и правительство будет готово. Дорубы ехала тетимняхты каста, бюджетник тренер, он был на Эльбях, бо улахан инфраструктурные, социальные объекты, уляга, кириллеры, кютюглер. И, конечно, в плане инноваций и цифрового развития тоже хотим услышать, потому что мне кажется, это будет главным драйвером роста в ближайшие 30-40 лет республики. Сала кирях иннине бүкүрдүк хакартыска уна национальна уюлур жүйнүр түмел бистеп катын көрүккө сап. Колобура бу хакартыска бистеп катыгар республикага сыл устата туук болан аспытын бартын сейли билсе касап. Ол курдук 5 көлүгөр уюр бахара туроготтан кая сагалан ныгыттан Джон Серге номну саңа жага кыган кирияхтерге дири көрүктүн сап. В этом году мы представили работу прекраснейшего, замечательнейшего художника, живописца Афанасия Николаевича Осипова и Андрея Васильевича Чикачева. А почему именно их? Мне кажется, что в этих работах дух якутского народа. Эти курдук тухайы докумуна истутула эрдеттен быхарылан аңарда суруккара тихилибекке чопчук каз бидди кайысқата үвілен сетимленер. Оны олоққа киллериге әппеттяқ сирейддер күжістяқ үлені үталарын өрейді.
Обсанын ылан көрдөккө ахан эрер сыл тургутуу сыла болла деп көсөп. Аңардас оюр бахардарын ылан көрдөккө бу сайын бир суккеэгер сака сиригер сүй сүлбө алта бахартан ибите. Республика 16 оройонун 4-дөн 6 нэхилегер вот суугур куттала үескә бите. Илдархан Хомойохиен атыржак эйин сәтте күнүгер горной улуун бес көлүгер болбут быхылан 32 жени суохоңор бутун тохоголан белетете. Бир күн хигер сүйс тогоон бир кихи жете уота суох турар бээлеринен эре халбыттарын этте. Маныха сәтте 10 күн хигер ытыллыбыт үле кемигер түмүктенне. 34 толору хачылылах же тутуунна сүйс төбөгө анаммыт 9 котон бүгүн үлөгө кийбде. Кылгас кемигер уот газ себя сетиме тардылынна. Россия президентин урагынан манна эхил саңа оскула тутуллуога. Итенне атамайдар эхил саңа сынылан кинден яхтыра. Саңа үлөгө кийбит кескил микрорайонун сайынырыга үле салганан барыга. Большое радостное событие. Конечно же, в таком большом строительстве, в организации строительства, в таком отдаленном селе, как Бескюль, огромную роль сыграла хорошая работа оперативного штаба правительства республики. Бахар тематыгар Илдархан климат уларийытын сыгары тутта. Эхилге сылга ойур бахарыттан карыстаханга үләне күйірдерге сорудақтады. Маныха федеральный эра қағынаттан 1 миллиард 619 миллион сол кубайы көрюқтыра. Итенне салгыннан патрулляхын үстігіл әлбәте қасырынан ағыз түгіл деді. Парашютны десантны састап үләхеттерін ақсанын 2 бүк әлбәтер. Авиа отделениялары сөргітер кем ол жаста ден бәлетеді. Итенне батығайға артикатағы авиа отделениені арьер туғынан тухайыга этте. Опсанын ойур баһарын утары оксууга вонна уаттан эмсагалабит кара тыяга туһуланмыт үлө туһунан кини манлык диен этер. Сегодня в полный рост встает вопрос восстановления лесов. Эта проблема никак не решалась десятилетиями, и леса у нас после пожаров всегда восстанавливались естественным путем. Если прямо говорить, то сейчас эффективное лесовосстановление нам надо начинать практически с нуля. Дорубия Харыстабылын салаатыгар быйыл да устук сыл болла. Өтөрүнөн ааспат ырыттан Комойок эйин тыгынча сәтте үйүстөн такса кии күн сириттен күрөнүнө. Ыры муңутан турбут кемигер сака сиригер үс тыгынча 200 дээри койкалак стационардар теңинен үлөлөбиттире. Был риңи тухайыга кене вакцинацияланганга болгомтотун урбута. Я получил прививку Спутник Ви. Самочувствие у меня нормальное, хорошее. Бүгүнгө сорок котугу улустар агуухан барыгынтан такса нэхилэнните быхыны ылла. Ахан эрэр дорубия сыла аңардас ковиднан эрэ муңурдамата. Кардиологическая онна онкологическая кийнери туту салганар. Манны үлэлиэхтэх медиктары Россия бастын медицина кийнеригер үйрэттердилер. Еренгүрө районугар дорубия карыстабылын тэрэлтэтигер саңардыы үлэтэ барда. Таатта, Чурапчы, Бүлү, Усмая, Муама улустарыгар кийин балыга үлэга кидде. Мэнэ каңылас кэбээи намга нюрбага онна сунтарга тутулуохтаг балыгалар проектаахынара ытылынна. Бу улустарга медицина тэрэлтэлерин саңа жете 2 тыгынча сүрбө 3 сылга үлэга кийрэрэ күйтүллэр. С 2022 года мы начнем организацию 100% охвата якутян целевыми профилактическими медосмотрами и скринингом наиболее распространенных онкологических заболеваний. В наступающем году с 1 сентября должна быть внедрена региональная модель здорового детского питания. Будет обновлена концепция развития наркологической помощи в республике. Аны туран быйыл телемедицинаны кеңетиге сухал көмөнү итенне сан авиацияны салыйга үлө барда. Генетика скринингин онна ужорунан берилер ырыылар диен бирек олокко кийрен он тесерин онна артика улуустарыгар үлөлир. Быйыл каханда болгомтого ылыллыбатах паллиативный медицинага 6-10 месте эби көрүлүнө. Итенне Россияга ан бастан саха эрэ сиригер граждандар психологическая дорубияларын карыстаханга анал программа үлөлөтө. Быйылгы да сылга Илдархан Улахан соруктары турурда. Особого внимания требует охрана здоровья жителей Арктики. Требует новых решений проблемы, связанные с нехваткой медиков, с огромными, порой неопределимыми расстояниями до лечебных учреждений. Отдельное направление – это сохранение генофонда северных атласов. В этой связи я предлагаю создать блок арктической медицины для мониторинга здоровья, профилактики и лечения людей
в условиях труднодоступности и самого сурового на планете климата. Быйылгы тухайы ытыллар сиригар депутаттар общественность эрэ болбакка ахан эрэр сыл геройдара, брастар, бахары утары оқсус пуджон мухуннулар. У нас уже сложилась добрая традиция приглашать на послание героев года, и сегодня они вместе с нами в этом зале. Ойур бахардарын тенге бусайын сир дойды үксе Кураннан тыға айсывадыгарамия устук сыл болла. Онтон сеттерен кыстыгы тенге турганан эби 200 миллион солкобай тырылына. Надо прекращать равнодушно относиться к своим прямым функциям. Надо не формально, а на деле контролировать исполнение всех мер поддержки и помочь селянам благополучно пройти зимовку. Төрдегер хаттар элбахтарын үрдінен бұйыл сүйі сылға сана чабата. Оны таңынан үйт субсидията, отып 5 солкобайтан 10 солкобай кердері өрі тағысты. Кәта қайсы бола Джон Төріокқа отып 5 түйіншені ұқарчынан тұттылар, кәлер сылға тұй қайсы отылар қағаңы тағарды элбақ үткөрілінде 12,5 миллиард солкобай болуға. 1 миллиардтан 500 миллион жив комплекстері тұтту, зенескалаттары тұтту, кенебаза тұттулар, обновление техникалағының әреген көрілінде. Әкке ұғыру атағығар құртуысқаға оны туарақта культураға мен саңа субсидиялары көрі болуқтыра. Сөйті бәті көрі көрілер қатшы, артика оны промышлыны орионларығар 4-5 тенчаға тиер дөға. Беға төлібір 3 тенча тәңнәйеға. Сылғы төбәдер 2 төгіл үбілігін ұлатты, тәрәхін дәққа. Білеген аңардас сылбыт сағатығар 12 миллиардынан келді бет. Оларда сылбыт үйті бүхілбек кесілісіта 3-4 чопчылағын кәніттен үсі ұлатын сөбісуіме. Икі сылтан бәттақ өрі салатығар жеттен оларын өріне немата кербетінден өрі қатшысты бәтін үрдеті олықтан ұқтағын елдарған әтті. Оны сөптақ ұсылу бетерілі бітін санатта, оны сәрге әйіл ұшыталар сейстерін тәрер туынан білетеді. Сөйтбек кекілген нәмелімнен еқтәк біт, оттын сөйтбе ұсыл бұл дойдыр дүнен педагог, оны наставник қылынан білдерілі еқтәк. Үркіту айғы ұйылы біт олықты оғатилер әме салған еқтәктар, ол өлі әсетімінен 2-ші оңаға сылттан Радния ғарада Исиола ден бірайығынан сақасырын үгіз нәйлектерігар аныңғы сквердар сыңнялан зоналар, спорт объекттері үліға кейділер. 5 ұлған ұзға апшестеріне пространство объекттерін тұттылар, етенде 3-ші километр ұстала аптоволокно линията тардылына. Ну и в целом вот максимально удаленные населенные пункты по мере возможности подключаем. Хотим до 2024 года вообще закончить все, подключить все районные центры. Так в целом мы есть желание построить оптоволоконные линии для всех районных центров. Республика Гүлейден сылғыр сүйірінің тақасақа сүйірігер әлбәқ культура кейіне театрдар, оны кейіне салалары тұтылары бұланданар. Қолы бұра Нұрбаға Нұрот театры, аннаңы культура кейіне тұтылуықтара. Онтон 5-4 күнігер ЮНЕСКО шедевердарын түмсүйті ұтылуықтақ, өйе білігі олың қағыға, оннан тұймада бұт қожатығыр, өйе бәйіс төгілін өйе қағылды. Ковид оқсулақ сылығар, сақа сірігер қаз бірді үйіз жоғыз ұрбан тәрілтеті үліті тоқтады. Ұлыған кампаниялар қылғас кәміне отойды үлілерін тоқтады сылжы бұттыра. Қаз бірді 11-і сақа сірін олықтағы үліті соғынан ағылдан анал пасобиян ұлбыда. Бұғатчат таққа республика экономиката ұлыған оқсуын ұлбыда. Бұйыл бұ алғастары ұшуаттан экономика қаяда қайысқалырғар ұраты болғымты ұрылында. Илдархан әппетінен бұйыл промышленнәс үгі салатығар қағаңы тағарды ордық көрдерілері седістілер. Бұ графикларға көстерін күрдік, тас чоққостағына 30 миллион тонна, нефт 17 миллион тонна, газ 12 миллиард кубометрге көміс 4 тоннаға таңнәсті. Аны промышленнәй оңыран тағарыға сақа сірі инники кербиттен түспәді. С каждым годом у нас растет объем финансирования национальных проектов. Так, за 3 года на их реализацию в республику направлено свыше 94 миллиардов рублей, в том числе федерального бюджета 63 миллиарда рублей. Но главное, конечно, это не цифры, это социальный эффект, который получает республика. По ряду показателей национальных проектов мы достигли результата выше, чем в среднем по России. В этих показателях влияние национальных проектов на улучшение важнейших для каждого человека сторон жизни.
Манна дағатан әттәққа кәлер сылға креативный кластеры тәрейіге 904 миллион солковай тұрылынна. Айти салатығар 2 тұғынча, уанағы сыллаққа тұғынча 200 кейлілер ебет боллағына білген 3 аңар тұғынча кейіға тәңнесті. Джекускайға кингдәмет айти паркаға 300 үлеместі табар. Резиденнер сыллағы да қоттыра 1 миллиард кәтейді. Білеген өссі олықтақ товары оңыратшылары өйәңге болғымты ұрылы. Бастықытынан чәпчеке промышленнәс ювелирнай онына мағытаңастағыңға әбей 100 миллион көрілінне. Бұйыл опсайынан қағаңы тағыр да бәйбіт дұқоппыт ұлатты. Опсайынан 105-ін 1 миллиард солковай. Кәлер сылға олықтақ бюджетке 9-10 миллиард тұрылығы. Бұ ігігер 3 миллиардтан тақса, үп муниципалитеттер қағыналарғар кейдеға. Бюджет орыс қоттақ чағын аңара олы бәтер 132 миллиард солковай сақа сирен олықтақтырын социалінай өйебілігер ұтылды. Доробия қарыстабылығар, өрәқтәйінге, культураға онына спортқа. Нәйленне олығы жағаға тұруқтақ болуытығар Илдархан әмейі тоғылан тоқтады. Тұй сіргер олығы кейіннер онына тардар сірінен осқолалар культура кейіндері болалар. Екі тұғынша он ағы сылттан родные города еселы ден бір егінен сақа сірін үгіс нәйлектерігер анығыз квердар сыңнелан зоналар спорт объектара үліға кейінділер. Бес Улхан Улуска общественное пространство объектарын тұттылар. Кәлер сылға Джакускай Корат сайдыытын мастер бұланға олыққа кейінді. Кейін Корат төз сүйіз сыллақ үбілеуігер ирбет тонғы олық сүйбұт Кораттан бастыңнара болуқтақтен Айсен Николаев әтті. 4 километр ұсталлақ Джакускай Корат оқырыпташы сәтін 2 сыл тұтан баран бұйыл күйінар иддилар. Урут манна өз көтін 2 паласалақ сол болағына білігін манна 2 түттен 2 сұрағынақ остол нүрін күрдік асфальт бүріне солу ұрдылар. Қардарда асы әрт төт паласалақ солу тәңі аң бастығытын велосипедистерген аллақ солын ұлына. Капиталіне үләнігітерге ағы 132 миллион солковай көрілі біте. Үгәз бұғытнан қаз бейді солу ариерге ұйархан ұйықтақ техникалары енігер ұқтан сыры официалны арылы бұтын тоғылулар. Үйірілі әрәңе Илдархан оны қорат бағылыға масынаға ұлақ ұстақаны ұраннар сол ұстын айынна бұттырап, түмігер бір қапылы ұу ұстақанынтан түспет аға. Бұл Джакускай Коратқа қағаңдарда қаталанматтақ сол тұтуыда ұтылынна. Кылға сайымы түгәртерден аңыз километр ұсталақ сол ұрылан бәрт әлбәк ұлыса тұбысыста. Онтан білдер білешінденін сорақ ұлысалар бір сылғығар түміктеметтерінен бұй әйілгі сылға көхін берділер. Кетенче Хүрбекке сылға Джакускайға барытта 34 километр сол тұтылы уақтақ олардан бейдестері бөмен тұрар Ленин проспегін атынан ұлыса. Үләті бұ күйін атырдағы ер сағаламыта, онына барытта 2 сылғығар тұтылылан Кетенче Хүрбек сылға түміктен еға. Күнім өпті қол үлетін штабтарын бәйім контролу. Әнен ұты бияқы бұл жүкісі қорапыдар қол тұтудатын приоритетінің ғылбық бұлар. Сол бар сергер сайды бар дейлеріне кәлінгі сылларға федеральны солталақ солларттан сағалан республиканскай муниципалны солларға чақчы ұлаған болқымты ұрулар болды. Аспы сылға сағы сергер 500-тен тақса километр ұсталақ сол оңғылылан рекордынай сипарыны сетіс біттірі. Зәтые темпы мы не намерены. В наступающем году будет введено не менее 1500 километров автомобильных дорог. Солы тұтатшылары бұйылғы ойыр бағардыры метумны бата. Олар әрі тұрғырлы бұ сұрғы толыры тұттардылар. Ол күрдік бұ сылғы бүлі оңна қалыма федеральны солығы сүйттердің бересті ұсталақ солы тоқ бар нормативка петтіргіна өрімен әтілер. Оның бұйыл бұйылғы сыл сетейлі ақыл болды дені әтіпедіпен. Оның бұйыл дұрғыжын Үйтан тұра бұд, құлдық жүріпчі, ғорнай, бүлі, ғынтар, ұлыстарғыр, ұлды ұлтайын план барты бірімедеп тұлды. Маны сәрге федеральны соллары, бұхақсар өрістері, үрәқтері туаратар, мұсталарды тұту, кәлінгі сылларға күйіске ұтылар. Аңардас 2-тенче хүрбе 1 сылға төт ұлысқа, аммаға, кәбәйге, чүріпчіға, ұсыянаға 10 саңа күрге тұрды. Әйілгеттен үйе білу, аннынан ұстар бүлі өріске 1 ұлыған мұста ұлға ұрылды. Құлықан бұл проект өткен бұл бүлі мұстың сағылы бұд, бүлі бүлінің
социальным табиет контрактом или потенциалах кутин планы будет. Он оттон ссылки сенаргар, ус бирю мостатен проектом контрактом дюстех тахпит. Мантаханын республикага көтөр ал аэропорттарын саңарды сагаланна быйыл олус кылгаз болжокко төт ийгер нүрүнгири орионугар көтөр ал бул хакатын бастыкы түймеган битерилер. Итенне өлөхмө пордун өрмөнөтлер. Экинчи хүбөт жасылга дери барта 16 аэропорт саңардылыкта. С первым этапом реконструкции аэропорта Нюрнгири справился на отлично. Большое вам спасибо. Онтон республика хегер уйеннен сырыга билет саната олус үрдік ол бар кығылған. Оны тората сылтан 2-тенчі хүлбек кесілгі, олустар 2 ардыларғар көтер самолеттарға чеп-четіля билеттер анырға. 100 миллион солкобайда субсидия көріктері. Путяне должны воспользоваться своим правом на льготные перелеты уже с начала 2022 года. Это право не может и не должно зависеть от межведомственных процедур. Дойду президент Атахар бит бары транспорт ситимнеры 2030 сылга дейрі төгірік сыл үлелекті ақтерден жағылығар олы оран бүлі қалыма Лені федеральны солларын ситимнер өлені үрхет оратар мосты Брайыға бебескаға ан бастығынан турар бапрос болар. Үле бұйылғаттан онұттан қамсаата өріс ұтарыта кытылларығар технологическе бұлағаққалары тұтту олы бетер от көз көктілін ұтақтарын көрін бері ұтылынна. Получение положительного заключения глав госэкспертизы на основной этап. Со следующего года начнется строительство уже непосредственно самого моста. Билен турар тыйыс условияға солы тұту әлбәк үбі үгіз сыраны әрер. Оларын көджіге сағасырын оқты авторғар оннан төгіл табағастақ. Оннан Илдархан Тухайтығар тұрорулы бұсырықтар республикаға айын солын қортымырдара селбәрігер, үйенен сыры чәпчерігер өсі бір сүрін олық болу. Экономика көрдерүйте жон олоғар жағағар әмие үйте сабыдылақ болды. Дойду президенті әппит, тиіммет, түгеммет жон оқсанын атчатыға күйістіғ үлі ұтылдықта. Бұйыл сақа серігер бейін тұғынча жекергенге олы егер сүйіс тұғыншақтан тақса оғығы 13 аңар миллиард сумалақ көмен оғылында. Сәрі онына бойы-бой жайығылар күттілақтарығар ұғық қоту олары жоңға транспорттарын олығығар чеп-четі көрілінді. Келер сылттан өсі артикол оқты оқтыры бай дол әлбәк оғылақ ұғыл транспорт олығыттан босқолын оқтыры. Май ұйдағы президент ұқағығар кейірбәтақ отут тұғынша үліхет қамнағын үрдетіге үлі ұтылдығы. Келер сылға бұ жон қамнағын 11-ғынан үрдетек күтден Айсен Николаев әтті. Республика өлелер састақ бәхіс олықтағы қыры одына жоғыз ұрбаң өлелер. Онын бұ салалар қықтырыттан үгіз кейі дұқуды тұтылықтақ. Төхеді ғырақан сыл болылар, сақа сирен предпринимателері әлбәқ кейіні қамластан олырылыр. Офсая 110 тұхынша 300 ағуын кейі атчығы бизнес көлелер. Бұл ринге қолатыққа 14 бірігінден үрді көрдірі. Келер сылға кенілерге әме үті өті мүктәқ болсық. Нолуоктарға көмә 1 миллиард 600 миллион тәңнеге, маныға Илдархан нолуокка чеп-четері болбаққа сөпке аттары онына контрол күйіріктәқтен бәлетәді. Урбаниттары нолуоктан түйкәйдәғін тоқтуықтақ. Регистрациялыр онына көңілілер мерелер судырғы болуықтақтыр. Бербер кәләхінге білдерілді біт мораторий ұғуға дейін әтті. Келер сылтан контролдур үліға туғаламыт саңа сақуын үліға кейдеға. При этом важно не ориентироваться на сухую усредненную статистику, а учитывать жизненную ситуацию каждой семьи, каждого отдельно взятого человека. Это не просто, но можно, если не на словах, а на деле руководствоваться главным, что самое ценное в нашей жизни – это человек. Сақа сирен бай қараты ата, кера илғата, Россия экологическая резерватын отут бірғынын, андайду он бірғынын ылар. Онон да беге айылғабыт бүтін планета климатын контролдур де қысып. Маныққа бары өттіттен бәлем боларға науқа көмілігінсіп. Ол дейін северден аттамыт науышына кейін дойду тағымнақ статустан бұта. Маныққа кетігінші сүйтбе ісілға регионлар иккердларынағы онына андайду тағы климат бапростарығар саммит ұтылдыға. Онтон мамант андайду тағы кейіне биотехнологияны чинчияр кейін бүтін андайдуға тақсар науышына кіғ болуқтыра. Оларын Илдархан Тухайытығар науқа бәйетігер бүгірі тұхата соқтен бәлетеді. Бір сорғы сетерерге
үп бизнес инновация биргелестахтерера кылын сөптен әтті. Бігі туруқтақ әдеға олыру бұл сүрін сыл болар. Утверждая это, я объявляю юбилейный 2022 год годом матери в Республике Саха-Якутия. Я предлагаю учредить для каждого ребенка, рожденного в Якутии в юбилейном году, целевой капитал «Дети столетия» в размере 100 тысяч рублей на каждого. Уважаемые якутяне, сограждане, вижу, что многие уже восприняли это как руководство действия. Онан эхил саха асысыр сүйсіллах үбілейін көрсі Айсе Николаев Икітенчо үтбекки сылға күн серін көрпіт оғыларға сүйстіңча сол қобай ананыға ден әтті. Онын тәрәхін түміктен әтін тұтатына әлбі ола иелері әғірділәді. Күндік үрәшілер, сорық турда, үлі сағаланна, манан берине, түміктіпіт, кәрсеу қадері.